pred akšam, dakle u sumrak, i rešili su, stvari ranije su se dogovorili da ovde prenoće, da imaju, da ponesu šatori i da tu spavaju. Pošto su ovde znali da je Albanija, da ih niko ne razume, oni su vikali i govorili onom tipičnom lokalnom našem govoru. Ajde pobrgote, ajde će se smrači, ajde ono, ajde ovo. U jednom momentu, kaže, prilazi nama jedan čovek. I kaže, pa dobro bre, kako zborite vi. Mi smo, kako je moguće da ovde u Albaniji neko nas pita na tipičnom našem lokalnom govoru. Kaže on, pa ja i dalje sa mojom ženom, kada želimo da pričamo, da sakrijemo nešto od naše dece, mi govorimo ovim govorom. Tu ovde živjeli naši ljudi. Radomir, naši privre, Čuš Radomir. Emre Slave, a? Ja, ti opcioni janë. Opcioni dita që nuk e do dhe sla. Sepse vetë emrat e fshatave, Rat, Dop, Pes, Tërbash, Qënje. Tërbash? Tërbash? Tërbash. Tërbash? Tërbash. Aha. Këta janë lagjet e Radomirës. Lagjet e Radomirës. Po, si mas emrave janë. A keni ju gjakmarje? Ja. Fis? Ja. Ja. Shqiptarës nuk ban me pa fisja, pa gjakmarje. Ne bie me ju vlezër, po jemi ju vlezër vetëm për babë, jo për nane, sepse i bie me fshatat maskorabi, që janë fshatat maskorabi, jemi Restelica, Brodë. Lazër për babë dhe për nane, këtej maskorabi nga rekak ne.